болсын, ақмол болсын, жерге пәлі-қала жердігіге кетсін. Біздің тілеген тілегіміз, Алла бізге жақсылығын берсін. Үш бетін құмыр берсін, денімізге саулық берсін, балашағымызға бақыт берсін. Ұзақ құмыр жас берсін, үш бетін өмір кетпейтін құмыр сыйласын бізге. Алла тағала жақсылығын шаңғық, шықпайтын тұлпарлы болайық. Елмен жерге қабырғасы қайыспайтын батырлы болайық. Ел бізге, жер бізге бақытын сыйлап, мешін жылының жақсылығын бізге сыйласын. Алла тағала келіп жатқан мешін жылының қасиетіне, құрметіне бөлене берейік. Барлықтарымыз аман болайық, жер бетінде тірі жүрейік, аман сау болайық. Сендер сияқты балалар бізге бақыт, жақсылық әкеп тұрсын. Біз соның арқасында өсіп өркендейтін ел болайық. Жақсылығымыз мол болсын, жаманшылығымыз жоқ болсын. Жазылмайтын дерттен сақтасын. Пәлі қаласынан сақтасын, ауылдың қиыннан сақтап, жеңілдігін берсін. Алла жазылмайтын дерттен сақтасын. Әлхамдулилля раббил ғаламин. Осы Алла бізге сендерден тілек тілеп отырған сендердің бақыттарын бізге жақсылық боп орнасын. Алла бізге бақытын берсін. Алладан біздің етілесек те тілегіміз қабыл болсын. Алла бізде өре жақсылық тіледік. Биылғы жыл мешін жылының қасиетімен. Сендер арқылы біз келдік, мына бір бақытымыз зор болсын, денімізге саулық берсін, ел жерімізге ырыс берекет берсін. Жақсылыққа жақсылық бөліне берейік, қиыншылықтан құтқарсын, Алла жақсылығын берсін. Әлхамдулилля, әлхамдулилля. Осымен біз биылғы жылғы міне мешін жылының жақсылығын тілеп отырмыз. Тілегімізді Алла қабыл көл алсын, Алла бала шағадарымызға өшпейтін өмір ең жақсылық бақыт берсін. Алла тағала біз осыны тілеп жүреміз. Жасымызға жас қосылсын, басымызға бас қосылсын, денімізге ден саулық берсін, бақыт берсін, бізге қасиет берсін, бізге ұлық Алланың жақсылығын берсін. Әлхамдулилля, әлхамдулилля. Алла қасиетіне бас, өзіміздің де берекет бірлігіміз ішімізде болсын, жақсылығымыз мол болсын, жаманшылығымыз жоқ болсын, осы менің батамыз аяқталсын.